7 nena opo tu tsikileni noshituthi fumbiko chomuholike gwetu shakuku Namutenya gwetu. Otuli nee moshitopolwa sha B kOshigumbo. Aantu oya thika nee okuzilila kokila. Atu indilike kuku Iria Mwaala etu ningile egalikano. Konima yegalikano atu yeni nee moongalo netalo lyochipala opo nee tu yeni mongeleka. Mongeleka opo saala mpeya twali nohela mpe pondje. Kuku Mwaala ompito yoye. Natu kongeni 601. 601. etaambo lyaakwatituthi, omusita omuwiliki gwegongalo Tsandika. Elandulathano. Aaholike, oluvalo nokaatekulwa yakuku gwaMika, aakwanezimo oco kengathithi alishe nandi mu popithe noku mu halela ngeyi ehekeleko, ngaye ndi mu halele yo ewiliko yombepo yaKalunga pethimbo ndino tu lyeni edhigu atu topoka nomuholike gwetweni. Nda thikama mpano opo ndi tambule aakwatshituthi aholike megongalo ndino Tsandi mondala monomola yotango okutambula ngaashi nde shi popi aavalwa naatekulwa aakwanezimo naapopepi lela nakukwema. Ndala yokutambula omuwiliki gwoshikandjongeleki chetu chokuuninginino mongeleki ya Elcin ngaashi ta monika komesho huno. Ndala yokutambula tatekulu ombisofi moshipudi chevululuko tatekulu Changhala. Nda mona yo mesho gange ongula yonena Amuchanga ngeleki tatekulu Enkono. Nda hala okutambula aasita naaholike yetu aeshe, aakulukadhi yaasita. Ocho nda hala okutambula tatekulu kansela gochikandjohogololo chaTsandi naye omesho gange oge mu tonatela nga omesho nga gonena. Aanenentu aasimanekwa, tashi vulika inandi mu mona ndele omo mu li. O, Kalunga na pandulwe otwa ningeni nawa sho twa moneni ompito yokuya mpano opo tu topoleni oluhodhi nduno se tu itseni omukumo methimbo ndika edhigu. Nda hala okutambula yo ayeshe nomadhina taga holoka melandulathano noyena iimpwiyu ya yoolokathana. Naasho taya ka mona eempito dhika naye shi ninge memanguluko yu uvite kutya oya tambulwa ko. Mpano ongula yonena. Oshinene twala okuchininga nomatumbulo gomoohapu dhaKalunga ketu, ogo twala tu pwakeneni go ga ninge omukumo gwetweni okutsikila olweendo. Ohandi ka lesha mpano moraamata yomuprofeti Yesaya omontopolwa yo25 oovelise 6 sigo 9 ndja ti, Kondundu Sioni Omuwa Omunaenkondo adhihe ota hangele iigwana ayihe oshituthi choontumba dhomagadhi nochomaviinu ga dhindolekeka. Kondundu ndjika ota ka kagunyuna po esiikilo ndi hali kwidhidhike iigwana ayihe. Omuwa Omunaenkondo adhihe Ota ka shanagula po eso sigo aluhe, ota ka theta po omaho. Otadhi ti ngeyi, Otandi tala nokutya omahepeko ngoka tu ga na ngashingeyi kage shi okuyelekwa neadhimo ndyoka tatu ke li hololelwa. Amen. Tangi. Natu galikaneni. Kalunga Tate, Tate molwOmuwa gwetu Jesus Kristus, gwe ya muuyuni mbuno, opo a kale ekwatho li shi kwiinekelwa muudhigu wetu. Atu gandja koshipala choye oluvalo, aatekulwa, aakwanezimo, aashiinda nookuume nengathithi alihe. Pethimbo ndino, Tu li mulyo. Twa tambula mpaka ongula yonina olutu lwa kuku Emma, na otuli mpaka twi ilongekidha tu li fale mpeyaka tali vulu tali ka kala nokuvululukwa nokutegelela. Twala Omuwa gwetu tu pe Ombepo yoye Ondjapuki yi kale mokati ketu, yi tu wilike noku tu enditha. Tu pe ehekeleko lyashili ndele to tu pe omukumo gokutalela onakuyiwa, nando mboka tu ya hole atu yuulukwa tu kale nayo mpaka momwenyo. Tu tsa omukumo ndele to kala mokati ketu. Tu wilika ndele to tu kwatele komeho. Tu igandja kungweye medhina lyOmumoye Jesus Kristus Omukulili gwetu. Amen. Tangi omuwiliki. Tangi tate Ndeshipanda pamwe naayakuli shi mwa li mwa tambulile mo kehe gumwe e li muno, tu kaleni tu uviteni uugumbo, twa tambulweni komusitomuwiliki gwegongalo Tsandi. Onomola ya landula ko andi ke yi gandja kuTulimeo yaKaapanda opo a ete ewi lyawo, ewi lyaanona ya tate Kaapanda na meme Namutenya. Ompito oyoye meme Tulimeo. Tangi kompito ndeyi inekelelwa. Onda hala okusimaneka eholokopo lya kehe gumwe eli mengathithi ndika nena lyeya kulila meme. Onda thikama mpaka peshala lyaavalwa. Ompito odhigu lela dhi vulithe noyohela. Twa gwilililwa po komadhiladhilo niitya nomatumbulo gokutedhatedha meme oya pumba yo kayi shi nande iipu. Edhina lyange ongaye Tulimeyo notandi ka eta po nee oshitopolwa, otandi ka eta po ewi peha lya Laina na Laina Nestera na Nalu na Leonard na Nalina Iyalo oshowo Daniela. Aanyoli aanawino ohaya tumbula taya ti, Eyapula ihali gwile kokule nomuti gwalyo. Ano efatululo ngaa lyu ukilila okuza koshipopiwa shaIngilisa shi hashi ti an apple doesn't fall far from the tree. Ano mokudhimbulukwa meme, etumbulo ndika otatu li koleke lela. Shaashi muuwindji wetu twa valwa naanaa tu li yahetatu naamba twa tekulwa, otu na uukwatya owundji wa fa ike wameme. Meme okwa li ano tse atushe mugumwe, all of us in one. Achi ti omuntu a fa nee Laina ye a fa Steven. Ye ta kala itshee nuukwatya wa fa waKaapanda, ano Sebloni, ndee Noa Ndapanda. E ta kala itshee a fa nge, ndee ta fe Nangolo Mbisofi naNali Iyalo naYalo. Atshiti ke shi lela omupu okuhokolola. Okwa li omutoye nota nyanyudha aluhe shili. Ano ekalopo lyameme okuza kuunona wetu pomathimbo nomahala ga yooloka olya kala onzo yomukumo mulyo lyene. Ekalopo lye olya li tali gandja lela eenkondo nehalo lyokuya komeho esiku kehe. Meme okwa li omwaanawa keshito, ano kondjelo yokolutu, ashike uuwanawa we mboka tse twa nyanyukilwa notu uvitile uugumbo oombu wokomutima gwe. Okwa li alushe e tu lile po noku na ohokwe oku tu pukulula a manguluka. Ha ti ne aanona nenge itamu pwaakene nge amu ka pwaakena oole, neko lya tsimo ye ngaa nyoko. Ano twi ilongo mo muye ombepo yohole, ombepo yeifupipiko, ohokwe neuvoko lyaantu yomaukwatya ga yooloka. Otwi ilongo mo okutaamba ayehe nokukwathela unene tuu mba itaya vulu okwiikwathela yoyene. Otwe shi koneke sho megumbo lyawo lya li lye edhilile eendjendi naadhinwa. Meme ka li e na oshindji, ashike okashona ngaa ha li e na okwa li e ka longitha okweedhilila nokuuvitha nawa nokusimaneka aadhinwa ngaashi naanaa mweshi koneka ootate Mwele, ootate Kambukui noomeekena gumwe Kanegongo. Oha ti nee meekena gumwe shi teya hi nga ta zi kopate na thika nomegumbo ota ti kanyenyekeni uumeya meekena gumwe ngono ta zi hono e ikoshe namuka yuga po eenguwo dhe. Meme ka li e na okatongo, iha tongola. Uuna ta topola sha oha gandja ike shi thike pamwe kwaayehe mba ngaa ya dhikwa po ethimbo ndyo. Uuna twa longa nawa ohe tu pandula nenyanyu newi lya talala lyohole nohenda ha ti nee ongoye Tyeeliseve wu li mpaa? Andi ti Kivela ngoye musomi gwange Estera meemweno wu li ngaa naamukadhona gwange Sembuloni pastori gokOniipa ohala chikano ntwele Nangolo mbisofi wu li peni ano naDaniel mekololo lyenime wakanime kaheya kange ano olengwe liho ta ningi onkelo yange iyalwa yi lili nosho tuu. Ngele omuntu oto tala oto hala wu tye otwa lundukithwa, ashike hasho nande, shaashi uuna twa yona oto mu mono twa ninga ngaa omapuko te shi holola lela lela. Olundji okwa li nee a kwathela kaamwayina ye kaazona dhano hedhi ithana kongandjera nokeenangalo ho. Ta ti ithaneni nge nakashwa kamupatulula. Ithaneni nge nampala gwandaamala Regina ke li po mpono matukeni mu etele nge. Hela wu ka tshikale po a li pongongolwa nase ohatu tumwa po tu ke mu tale. Aheya nee ta ti dhengeni aanona mbwi ita uvu ko mbwino ita hala okulonga. Unene ngaa nee shi sha konekiwa lela Ndapanda naLaina ano oha kali ke ipyakidhila a dhana ohaye pokatyaanene ke li pokati konganda yaandjetu ethimbo nee twali kegumbo lyongeleka hu twa putukila. Ano e li ke nuunona wandje tate Niilo Iitenga a dhana ohaye iikombo neendongi edhi te li ke mepya. Gwamika e li mondunda ye nande tate oku li koshinyanga nenge gwamika a za po aya koshipangelo okutya ohaya geye nee lela nde te ke ithane naantu ya shwashwate. Meme okwa kala omunkundi ethimbo ele, ashike nonando ongawo okwa kala nokulonga nuudhiginini. Otwa li twa ninga elago shili shaashi ohatu hondjelwa oonguwo dhetu, ano nuupendi wokoshi wa faathana nenge uugala wa fa uuhema wawo. Aamati ohaya hondjelwa nee uusafari. Meme otatu mu pandula sho e tu kaleke popepi, ihe tu tidha po kuti indeni kokule mbwa tondi ipyakidhila. Okwa kala lela a hala tu koneke shi ta ningi, mutu e na ngaa elalakano tu tseye, shaashi keshi kutya uuyuni owu uka peni. Meme uuyamba mbu unene e tu thigila okulonga ongeshefa pamakwatathano nomalongelokumwe gaanangeshefa mba aanene. Meme ina longa ike nuudhiginini, okwa longa neendunge. Ano okwali eli very ta longo ano ngaashi mOshiingilisa hashi ithanwa smart and strategic partnerships. Ye okwali natango a longo miinima mbi tweya tu tseye nee konale ko-later lela. Okwali ena ha longo vertical no horizontal integration. Ye okwali ha outsourcinga. Ano uuna ena iilonga oyindji nenge ngaa kiiyuvite nenge chili ile kutya kena ongodhi yontumba nokalenga kamwe, ota longo ike ihati stop a longe. Ndele iinima teyi kutha te tu tumu iikaho ndjoka ndja tatekulu wakwaya kumee naambo naambo yakwaya omoondji. Achiti ihi gwilile po niilonga, oha longo ku ike oshitopolwa shi echi nashi ta vulu paenkondo dhethimbo ndyo. Iilonga yimwe teyi gandja yi ka longwe po kuyakwawo, ashike oye ngaa. Niinima mbyono nee che ya pu okulongwa, oheyi tu pe nee nokambapila ta ti tsaleni ku tate Negongwe. Tate Negongo ngiini ke ke po, inamu yi pa nande omuntu gumwe, keshi mee Hilaria. Iinima mbyono ohatu mono nee shi tayi pakululwa mo, tayi tsilikwa nee mositola ya tate Negongo, tayi landithwa po. Nuuna nee pwa landwa sha, unene shaa tu ka landa omboloto ongula nenge komatango, tate Negongo oha ti nee, amuti meme ne ende ko. Ihatu iha tumikidha iimaliwa alushe uuna pwa landwa sha, opo nee to mono wa za mo megumbo taka tayi ko kositola. Ano shono kuse unene tuu kunga elongo enene, shaashi oyo naana iilongo handi longo paife. Ndi na iinima ya tsilikwa meesitola kadhi shi dhange mwene, ngaashi eeVoerman Brock neeVegan Fox, ositola dheembulu naandoishi, ashike ondi uvite kutya uuyamba uunene nda thigulula kumeme. Uuyogoki meme kali nando e vulike komuntu aye. Uuna li nooyalo inaye wu landa nande. Hati nee ngouka ngaa lopulile twiiwonyene meyo lyomwa oyikosha ngaa ayi ino ya po ponto yange mpana nengaga dhoye. Sigo ngomasiku gashugunina meme ota tayima ike eli mondjugo ye mo. Uuna nee a hala sha oha pula nee lya talala ta ti nhwele yange kee ngaa ngo ya dhiladhila nhwele yange Laina andi ti ithanene nge Laina mho dhengene ongodhi ndapanda nali onghelo yange ta ti nee onda pumbwa shontumba noshongandi. Ashike nee omusholondondo ngaa ngu tagu tumbulwa mpono agu mana komapandja. Ndapanda olista yo shopping ya meme okwali nee yiithanwa no presidential shopping list. Shaashi ota ti meme molista ye gwamika niimaliwa ili mo nafye ihatu yi li maandjetu. Tate oha yolo nee ta ti, andi ti nghelo wamuprofeti waMika. Ositola oto yi tutu kwike nina? Una po emiliyona ngapi ano mpoka mukwetu dhi to tumu naanona? Ye te chi yolo po nee ta ti, onkelo eempumbwe odho ngaa odhindji. Itamu landa iinima mbyoka ukolela ukana po ike ndandi pepuka po. Inamu hala mukale nagwamika gweni. Iikulya niikunwa mboka oho nda pewa kundohotola. Felende yetu nee, felende ya meelaina ano akala ya popepi nase ithanwa kafeelani keenkono omumwayina gwa pastori Aluko. Ohati nee, akwetu gwamika ngo first lady ike. Okwali nee muluka po nee ochiluka cha chidhina cha shaluka meme ohe mu ithana nee meekovambo. First lady, first lady wanje opo uli onkelo yotiteele nee. Tango kwali ngaa tapula tati first lady ochike ano hapatulilwa okwe chipanda naye. Hi nee me first lady kovambo azako koshipundi kwakuyi mepe nehupifo. Natango kafela ne okwe mulambalala tu tati mepe nehupifo gwanje. Tati eyo ngaye ngonkelo onkelo yakafela ni. Noshugunina nee sigo okushula ko kwe kwali nohithanwa first lady Monica. Eano omadhina ge ngono a li ega hokwa e ga lukwa kuMee Kafeelani. Meme okwe tu longo po okwe tu longo okwiithikamena po nokupataneka shoka sha puka nokulundulula wo mpoka tashi vulika nenge sha pumbiwa. Uuna nee a ya koshipangelo ashike oku uvite kutya omupangi okwa fa ita fatulula ita fatululile ndohotola nawa, shaashi ndohotola ya li yembulu liilumbu a taku mochimbulu, Afrikaans, oha tameke ike ta popi ye mwene nandohotola ngochilumbu. Ka li itonya nande. Ini ishuta ae. Oku na omutse gwa thikama ye okwa li e na einekelo muukwatya we mwene. Pompito ndjika otatu ti tangi kwaayehe ya pe meme omakwatho ga yooloka monkalamwenyo ye ajihe. Atu mu tulike miikasha ya Kalunga mwene, unene tuu mee Nalu, Lovisa yaChilo mpoka ngo ya kala ta ungaunga na meme na tate ethimbo ele lela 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 lyoomvula odhindji, ashike omukadhona iha tonyala, omukadhona omukumithi, katu shi kumu hokolola, oyendji mutu omwe mu koneke, okwa pewa eenkondo dhokomwenyo ndele ta pewa eenkondo dhokolutu. Shaashi olundji ohatu kambadhala natse tu kwathele tate ngaashi ta ti, ila wu tanagule ndje mukadhona gwandje, ohatu kambadhala ndele ohatu ayi okushata po naye, ndele naluteni tse ike mu kwata nghi. Oshili shili omulumentu ngono ote mu tumbu po okuti ngiini gwolutu olunene. Nagwamikahi ta ti, Nalu, owa gama peni ano? Mokati kuusiku omukiintu ngono oha penduka nando iikando ethele mosiha yi yimwe aye momesho ge mo. Ashike Naluteni okwa longo oshilonga she ndele te shi kulula ko, otu uvite kutya otwe shi pewa she. Onkee ano katu na iitya naanaa ya gwana nande nande katu na esiku yi ka gwane. Onkee otatu mu gandja ashike miikaha yaKalunga mwene, oye e mu tonatele. Otwa li twa hala noho oku, oku, okutona mo engathithi ngaashi Mourinho omwe tu kwathela pamikalo odhindji. Itadhi pweko momukokomoko gwoonkalamwenyo dhetu adhihe kutya otu tameke nena kandi wete tatu mana muule woomvula odhindji aye. Aakwaludhi ayehe, Aangandjera, Aakwambi, Aambalantu, Aandonga naantu yamwe yeli muuchimba pamikalo dha yooloka. Ashike ondi uvite ngaa nee andi andi nanwa opo ndi tumbule omadhina geli gatatu. Mee Johanna yaKanime a kala kiino kUukwambi megongalo lyElimi, naMee Justina yaNanyanga, omukulukadhi gOmukwambi omupangi a kala mOkwaluudhi, osho wo tate Omumbishofi e li moshipundi shevululuko tate Josafat Shanghala. Andi ya totha mo shaashi oya li yi ikuthile oshinakugwanithwa oshinene, oshinakugwanithwa shokuputudha, shoku tu putudha, unene tuu pethimbo tate e li meedholongo nenge meme e li miipangelo, moka kaya li taya vulu oku tu tonatela. Omundji aakuluntu omwa tseya kutya kashi shi oshipu okuputudha omunona gwamukweni. Kashi shi oshipu nokuputudha yoye mwene mba wa vala. Ashike oya li ya longo oshilonga shoka nohole, nohokwe, neitulomo, ye shi ningi nokuli nando omethimbo ndika lyawo natango ye li muukulupe, oya tsikile noku tu tonatela. Onkee atu kala tu na ondjo ngele inatu ya totha mo. Tangi aaholike, ondu uvite uugumbo shaashi omu li momwenyo, ngeno otashi ke tu nyenyetela ngeno okwa li inatu mona ompito yoku shi tumbula. Otwe shi tumbula ngaa mutu, ashike otu uvite kutya katu na esiku tu shi tumbule sha gwana. Ano aaholike, tangi sho mwa pulakena ndje. Tangi, tangi. Tangi kompito ndjo nda pewa mesiku ndika lyonena. Nde yi nuninwa kaatungipo yelandulathano lyoshituthifumbiko shakuku Emma Namutenya Kaapanda. Nde mu pandula unene opo ndi kale omuleshi gwondjokonona wolweendo nkalamwenyo lwa hailwa yange. O ihandi ka popya nande oprotokolo ngaashi hayi popiwa, oya popiwa nale komusita gwegongalo ngwe tu tambulila mo moshituthi. Esiku kehe oli na edhina lyalyo, nolyonena osho li li ngaashi li li. Inyi ongerki yetu ya Elcin pamwe negongalo Otsandi nomukunda Okashiloloka taa lili, taa hekumuna omutumwa. Nopehe nomaongaongo, onda hala okulesha ondjokonona ndjino ngaashi naanaa nde yi pewa, ngaashi naanaa ya tungwa po. Ihandi kutha po sha, ihandi gwedha po sha. O ondjokonona ya kuku Emma Namutenya Kaapanda a tseyika nedhina kuti Gwamika. O andi yi tameke nonzililo kOshoto. Okwa li kuna omukulukadhi gwedhina Shile Shuupindi. Shile Shuupindi ovalele yokOngandjera gwomezimo lyaakwaniilwa yomUukwaluudhi. Shile Shuupindi oye yinakulu yaMika Yuusiku. Oohe yaMika oya li Aambandja, ya li ye na ombinzi yomputu. Opo nee a kutha ondjelo ondjelele nomafufu ga lathwa. Kongandjera Shile Shuupindi nombuto yaye oya ka talwa ko komukwaniilwa Mwaala gwaNashilongo, ye Shile Shuupindi ta etelele nee aatekulu yaye mwa kwatelelwa ooMiika Yuusiku, ooKaleina sha Amukwaya, Ankoshi yaMunyela, Simson Angala naMankono Nashikale shaMundandala. Otaku popiwa kutya gwaMiika Emma Namutenya oye omukwanambwa kOshoto, ngaashi naanaa mwa li mwa pwaikina ondjokonona yatatekulu Kaapanda, nayo oye okwe li omukwanambwa kOshoto. Ano megumbo mu egumbo lya li lya dhikwa po kaakwanambwa yashe nayashe. Onzililo kelugo. Okwa li ku na omukulukadhi Namutenya gwaShaanika. Ye Namutenya gwaShaanika ota pewa omagano okanona okakadhona. Edhina lyako Petrina Niita yaAmwaama. Petrina Niita yaAmwaama ota hokanwa komusamane Mika Uusiku. Taya pewa nee aanona yawo mwa kwatelelwa Emma Namutenya yaMika Yuusiku. Ini ivalelwa, oku na ngaa aamwayina, andi ya ngaa ndee ndi ke ya popye. Meme Emma Namutenya ya Meme Emma Namutenya yaKaapanda Kelugo oye omukwanangombe. Atu tsikile nondjokonona, atu yi kevalo. Omasiku 17 yaNovemba omumvo 1941, kuku Petrina Amwaama natate Mika Uusiku oya pewa omagano gokanona okakadhona ka landula ooyakwawo noye ka luku Namutenya. Namutenya okwa valelwa mOmaanda mUukwaluudhi, mo omo a putukila. Pethimbo ndyono omukunda gwaMaanda owali hawu lelwa kumwene gwomukunda ha ithanwa Iipinge yaShigwedha. Eputuko. Kuku Emma Namutenya oya putukila mOmaanda pamwe naanona aakwawo, taya dhana yo taya litha iimuna nokulonga ngaa iilonga ayihe mbyoka hayi longwa kaakadhona pethimbo lyawo. Eshasho. Aakuluntu yaNamutenya oya li Aakriste lela. Ko oku na omauthompango taa ti, Aanona yAakriste naa falwe keshasho diva puhe nomaongaongo. Osho sha li sha ningwa kutate Mika nomukulukadhi gwe. Oya fala ohanana yawo keshasho eyapuki. Meme Emma okwa shashelwa megongalo Tsandi ndee ta pewa nee edhina Emma Namutenya. A shashwa kOmusuomi ngu a li ko pethimbo ndyo. Edhina inali tulwa po. Meme Emma Namutenya okwa lukilwa meme Emma Andreas. Omukulukadhi gwatatekulu Apele Iitula oye mbushe. Meme Emma Andreas oye yina yookayi kaApele nooyakwawo. Pethimbo e li omushona, meme Emma Namutenya okwa li noha ka menekela ko lyatatekulu Apele Iitula. Tayi kumbushe, yo taa kala nee taa dhana noomeekayi, unene meekayi shaashi oye gwepipi lya. Aakiintu yatano nomulumentu gumwe. Omuholike gwaye nosho wo oyana yaali aalumentu oye mu tetekela nale muukwaaluhe. Meme Emma Namutenya okwa thiya ko aatekulu ye li omulongo naatekulululwa ye li yane. Omwenyo gwameme gwakuku Emma, omwenyo gwomuholike gwetu nagu vululukwe mombili ye a tegelele ongula yependuko. Manga inandi za po mpano, Ondi wete kutya haatuhe twa li po onkela mpa. Ope na mbo opo taye ya nena, nonkene onda hala ndi longithe ompito ndjino opo ndi ithane omapongo ngo ya thigwa po kaakuluntu mba, aakwanambwa mba ya thiya po. Oluvalo lwasha shakuti ohuhwa ya pita pomalungushu ya fiya po elwenya lwawo. Ileni itale aamwange, kutya ngaa naamwange naatekulu yange, shaashi aame naame onda vala kwanangwa. Iyaloo, oandi ya popi ngaashi naanaa ya lukwa omadhina yawo kaakuluntu yawo. O, osheeli. Osheeli. Okwa li mpaka. Severus Tanga natango oye a li mpa. Omwenyo gwe nagu vululukwe mombili. Taku landula. Oh, okay, fine. Kokule. Taku landula Laina Eeno Nahambelelwe oye ngu osheeli shomombanda. Taku ya. Ester Ndapanda Tuna Uuyelele oye ngu ta moniwa mpa. Opo taku ya o. Ehala ndi li li owala olya Seblon Ndakwathwa Kaapanda. Okwa li mpaka, omwenyo gwe nagu vululukwe mombili. Opo taku ya. Ndapewa Magano Niita Tulimeo lyOmwano lya Namibia. Oye ngu ta moniwa mpa. Opo taku ya Leonard Nangolo Popya ino mwena. Nga epopithouvitho ote ya kwatele mo. O, ame mwene. Oshilwa, Ombili mbili, andi yandja ombili. Ope na omukwiinini, omukwiinini meenandjila, meelaina, mwene ombuda a teka kaana kaapanda. NaNalungu a popiwa muno kaavalwa kutya oye a tutumba naakulupe sigo opehulilo. Ndee naNdani ngo oye ike ta tumwa po, oye ike ta tumwa po. Mwe mu uva ngoo hela? Omukwetu, Hailwa mekondjo, ngo hatu meneka ongula hatu teleke uuthima waamati yeendjatha taa yi koshinyanga. Kwatheni ngaa aaholike amuhe mu li mo, tu yeni ngaa mpa. Yalo, ngu na imbileni Omuwa mu etelela. Nomahodhi gombinzi gokunu Omuwa sho a kondjo muGetsemane. Tala ongo ombuto yomwenyo kutse, ando twaye gu nyanyukilwe. Nge twa thiki komunkulo gwegulu mpeyo. Nga atu kala tu na omwenyo, atu kalele Omuwa, nongele atu si, atu sile wo koshipala shOmuwa. Onkee ano, nge otu na omwenyo nenge atu si, ose. Endapo nawa. Iyalo natu tshineni noko Omedhina lyaKalunga she nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Onyoli lwembo lyomuuvithi Kanyula tati ontsi tayi shunine mevi ongaashoka yi li po, nombepo otayi shuna kuKalunga oongoka e yi mu pele. Nguka tse tu kale alushe twe ku ilongekidhila. Atu ku galikana esiku ndi hatu mana eendjenda u tu tambulile moshilongo shoye mu kamu na we eso, elilagano nuuwehame, ndele omu na enyanyu, elago nomwenyo gwaalushe. Otwe ku indile omolwa Jesus Kristus Omuwa gwetu. Amen. Tu pulakeneni omatompelo geehapu dhaKalunga gokutu tage tu tseyithile okuyonuka kwetu. Oshikwiila choye u na oku. Manga taye ya Ndapanda na Dani naya landule ko. Ileni tamekeni. Esilekeni. Meme Ndalu, eto ongala yakwa Kaapanda. Peshala lyamwayina meme Helvi Kainekelwa lyahango. Ongala jitenya twategela tate Kachindi na tate Elia ya Mwala. Recording. Tate Elia. Ongala ya. Tatekulu Uriki naTaimi. Ongala yegongalo lyaTsandi, omusita gwegongalo tate Ndechipanda. Ongala yochiteingerki tayi etwa kutate Niitenge natatekulu Changala. Ongala yaachiinda ni Augusta Ekandjo. Ongala yookuume tate Alpo Engono. Ongala yochikandjohogololo yaTsandi, omusimanekwa Amukete. Ongala yaanangeshefa tate David Kambwa. Ongala yoombutye meme Emma Elifas. Ongala yoombutye meme Emma Elifas. Oh. Ongala yelelo lyoshilongo lyUukwaluudhi tate Ndundu Johannes. Engala ndhono mbali inadhi thigalepo, dhimwe ohatu ke yi zaleka keendo lyaSeverus. Amutenya shoka a li pamwe nase nuuyuni mbuka. Otatu pandula meme Nalu Lovisa Shilongoka a kala ta ungaunga nakuku noku mu sila oshimpwiyu methimbo lye lyuuwehame nuukulupe. Omwa holola ohole nuukwawanankali. Omwa eta uuyelele netalaleko kutse. Shino otatu kala noku shi dhimbulukwa alushe. Pehulilo mpaka nandi tye ngeyi kutya Tate Kalunga oye mwene ne mu tonatele. Aana yatatekulu Kaapanda nomazimo gawo otaya ti eesa ihali thigwa moshana, ano natu ya fale kegumbo opo tuye tu kiikosheni keenyala.